magbago. Pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep, tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya, Energy FM, nagbibigay saya. Tama. Huwag mong sabihing radyo, sabihin mo 107.7 Energy FM Kalibo. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Hi, Pangga. Energy. Huwag mong sabihin radyo. Sabihin mo, Energy. Balita, may iba't ibang mukha, may iba't ibang anggulo. Tayo na't hanapin ang sakto, tamang anggulo, tunay na mukha ng balita sa Prangkahan. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 Good morning! Prangkahan. Prangkahan. Magandang umaga po. Mayad-ayad nga agahon bilog nga probinsya't Aklan. Mayad-ayad man nga agahon bilog nga banwa't Kalibo. Prangkahan. Prangkahan. Ay, raw man kita, mga kasimanwa, sa aton karon nga pag-ililiba sa paghatod kinyo't mga balita nga nakakapaos. Importante, mahalaga. Sa kon siin man kita makaron, anuman nga sitwasyon, kabay unta, hugpong kita, united. Ano ba manami karon ay galing ay basi kon hambagon nga ginagaya ta, no? Iba't abi ro akwan. Ay aton paalin mat-a. United Arab Emirates. Importante magaililiba kita, mga kasimanwa, people from different walks of life. Ano man nga estado sa aton nga kabuhi, basta paagi sa rondahe kara nga palatuntunan, worry free, healthy, ag happy kita tanan. Thank you, thank you. Salamat gid, tawi abi't paper plate. Ayun yung mga senaryo, ano. Ay, kumusta ba yung buwero aton nga tungog kabii? Kabay pa nga manami aton nga bugtaw. Another blessing, eka nga, sa aton nga kabuhi nga mga Pilipino, nga mga gwapa ag mga gwapo, ag may pagkapisolopo. Kung pilosopo, pisolopo. Alas 4:37 aton karon nga oras, mga kasimanwa. Dayawon ang Diyos sa gihapon sa bag-ong adlaw nga nag-abot sa atong kabuhi. And of course, we thank God for another Thursday. Huwebes eon kita nga edisyon. February 12, 2026. Hin-aga, Friday the 13th. Ay, nano rayon? Ay, naaga garing ro Friday the 13th. Ay, importante ro petsa 12 anay. Tapos sa hinaya nga Valentine's Day dayon pag-Isbado. Di baga? Prangkahan. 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 Hambae ngani naton mga kasimanwa, ro mga grupo ngara. O, bisan bukon it miyembro, basta taga Kalibo Public Market abi mana halimbawa. May karapatan ayhan sanda ra nga maakig. Bisan bukon it miyembro, maakig lang kita ron hay. Pero again, wa man kita kasayod pa, no? O, pero naga-insister kita gihapon, galitik atong ugo. Insister gihapon kita, mga kasimanwa, nga apisar bukon kita't engineer, bukon kita't architect. Especially kon ikaw may pwesto, makaintindi ka. Mauno it dapat, hay. Indi man ako kara kaplastar it kuan, pinaumang ta mana ra. Kaisot mana, hay mauno't bahoe dapat. Kada government project, kinahanglan ba nga magkonsulta kita it mga tawo nga posibleng maapektuhan? Mga kasimanwa. Kon naila kita, sangagon ta eang pirmi, para nga ma-delay ta pa't. Indi eon kita magbubuligan, pilinati kamo karon, away man kon away! Prangkahan. Prangkahan. Dudugan niyo to ro munisipyo. Pero sin-o ngani kakon nakasugid nga sambilog gali sa naging partially bagasogon? Kon hamaan it na-delay rong pag-obra sa Kalibo Public Market, ku aton man ngara nga ati-atihan ho. 2 years ago, mga kasimanwa, indi pa ngani pagbutang ro mga equipments dikaron, ayho, nagaati-atihan kita, kueang aton nga kalye. Na-delay ro trabaho. Dapat gali maakig rong kontraktor kara sa munisipyo ay naging rason anay na-delay ta amon nga project, nag-ati-atihan ta kamo rin ha. Ay, wa ta't huyap rato. Sin-o baga ro dapat nga basugon man? Sin-o baga rong literal nga kontra ku daya kara nga grupo? Kontraktor, munisipyo, Municipal Engineer's Office, atubangan nyo. Istoryahan anay kamo't mayad. Ro info ku nagligad ngato nga adlaw hay may mga hutik-hutik kita hay. Supposedly hay naya nga taga-market or mga vendors association man lang gin-invite. Wa man it media people nga gin-invite. Ay, ma't may media rito. Prangkahan. Prangkahan. Sin-o nag-invite sa taga-media people? Pasaeamat ka, pasaeamat ka. Alas 4:46 aton karon nga oras. Aman bawae daghon do media to ay. Sin-o naghambae? Prangkahan. Prangkahan. Siyempre, may mga nagakinahanglan it kaapin nga ginatawag. Sin-o pa abi anda nga saligan man, mga kasimanwa. Anyway, sa alas 4:46 aton karon nga oras, sa tanan naton nga mga suki, certified sa 16 tanan nga kabaranggayan iya sa bilog nga banwa it Kalibo, welcome sa palatuntunan. Kamara man sa mga pinalangga rina sa bilog nga isla it Boracay, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, and Washington. Sa tanan man naton, siyempre, nga mga pinalangga, mga certified suki, mga Aklanon people naton, Aklanon by blood. Mga agahon pa nagabueugtaw ag nagaeulingling sa aton kara nga live stream. Mga kapartidusan, kaigbataan, kaparyentihan ta, mga kaitsura ag mga kaboses. Tanan-tanan nga nagahigugma anay ag tanan nga mga pangga. Kon siin man kamo nga parte, bilog nga Western Visayas, bilog nga Panay Island, bilog nga Pilipinas, ag bilog nga kalibutan. Like and share, like and share. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. Tapusa ninyo abi ro istoryahanay ninyo ngaron sa Kalibo Public Market para nga makadiretso man trabaho rong mga construction worker. Basi from time to time, imbis nga inughalo eon it semento, mabalikid pa to sukad, basi may sumueod man. Ayusa nyo trabaho nyo man ini. O, kon wa kamo naila, magprangka kamo, agud girahon ta lang dayon. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Sa mga natungdan, atubanga ninyo ro mga pagkinahanglan ko mga tawo. Ag sa mga tawo man, be specific kon ano ro inyo nga gusto nga matabo. Ay pabalik-balik, wa kamo nagaoy karon inaha. Amat nagpamago ka. Otro ka mga haning manok ka, tiraduron ta ino. Alas 4:49 aton karon nga oras, mga kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. Daya feedback mat-a it aton nga mga sangkuro man lang man nga mga boses. Kuon ta kita it si Mocha Uson ang boses ng ordinaryong Pilipino, ha. Mga kasimanwa. Kon ano ro ikamayad ko banwa, buligan kita tanan. Ag sa pagbuligan ngaron, it does not mean nga makaiskapo ro mga nagapupanago rina nga may mga kabulastugan nga ginaobra suno sa aton man nga mga tiliman-an. Ha? Mga kasimanwa, sangag eoman ta ra. Kabay pa nga may masunod pa gid nga inspection, pa gid pati ro eapok nga gingamit hay katkaton ta. Tanan-tanan. Mga kasimanwa, basi kon bukot manami ra tapakan nga klase semento. Ro tiles kara, ireklamo ta pa gid baga. Pati ro bubong, pati rong anino, mga kasimanwa, it bubong kon sin-o man tama, dapat mga alas 3 hapon, igto ta ra. Mga kasimanwa, igto ra. Sige lang, gahueat kita it manami nga timing, mga kasimanwa. No? Ay, ro iba abi naton nga may pagka indi mo maintindihan nga mga opisyales, wa ta naila nga magsabat. Para nga maklaro ro mga bagay-bagay. Haron pirmi nagaeagas it oras. So, supposedly, mabaligya ka kunta, mahingabot ka man nga may pangbayad ka sa naya nga ahaw-ahaw nga ticket. Mag-inamulit eoman it oras to, o inspection, inspection. Prangkahan. Prangkahan. Iba nagpatawag-patawag ko mga inspection ngara, ay wa kamo mag-uoy sa mga vendors ngara? Gaawat. Sin-o ro nagpatawag, ay ginpapamahawan ninyo man do mga vendors ngato. Imbis nga makabaligya pa ta kunta ro mga tawo, ay gintaw-an ninyo lang it sakit buot. Ha? Mga kasimanwa, nag-uoy kita. Balik ko man dayon to, magchilinismis man dayon. Mag-brainwash man it iba nga mga kaibahan, wa it direksyon da. Prangkahan. Prangkahan. Ag istoryahon it insakto ro kada isaea. Okay. Ro mga wa baga included, di karon pabayruna. Prangkahan. Prangkahan. Public market nga public market matuod. May mga vested interest ro iba nga nagagatong sa mga senaryo. Imbis nga naila gid ta ro mga vendors nga makabalik hay wa ulang ay kun anano man nga hikikita nga buho. Pabahugon. Wa ulang habi it granada nganing animal don nga. Prangkahan. Prangkahan. Kat granada ba ngara nga prutas ko? Ay, mag-uoy man kamo sa mga vendors. Prangkahan. Prangkahan. Alas 4:52 aton karon nga oras. Luging-lugi eon matuod. Sinana ko iba. Ay, kon lugi, mag-inalin pa kamo di karon sa minatuod a prangkahan nga istorya. Prangkahan. Prangkahan. Bukon ta't subo aton ngara, sa minatuod. Kon mauron man lang nga nagatiliniis, mga kasimanwa. Ro iba nga nagabaligya, matuod ba na literal nga breadwinner it pamilya, ina tanan bug-on. Oh. Sobra eon sang dag-on, di ba? Or almost 1 year, tama-tama ba? mga kasimanwa. Pero iba ngani, wa man gareklamo, naka-adjust gid man. Sin-o gid baga ro mga nagareklamo? Pilambilog sanda ra, ag sanda baga ra hay makasabwag or makabulig sa pagpadasig sa pagdaeagan ko konstruksyon. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! O, nano ro mayad pa gid? Sin-o pa gid nga mas mga maaeam ina sa Sangguniang Bayan of Kalibo ro pwede nga makabulig kara paathag sa mga tawo? Or maybe, mas mayad nga indi ulang magsaligbat. Na, nagaabo-abi dayon, no? Prangkahan. Prangkahan. Alas 4:54 aton karon nga oras, mga kasimanwa. Regardless kung ano man aton, by the way, nga kasakuon makarang adlaw it Huwebes, uman-uman, di kita magkalipat mag-take it DTX 500. Makabulig ra sa paglimpyo it imo nga atay. Paagi sa pagbuoe it mga higko, mga toxins nga halin mismo sa imo nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. DTX 500 rong may pinakamataas nga oxygen o kon ORAC, oxygen radical absorbance capacity value. Rayo aton ni masaligan gid nga power antioxidant, imaw ra rong naga-flush out it mga free radical sa aton nga dugo. Wa kita kasayod, nagiging kabangdanan it pagkasamad it atong atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver nga kon mapabay-an, rason it ginatawag cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Likawan ro paghubag it imo nga atay. Mag-DTX 500 kada adlaw. DTX 500, sarang mabakae sa mga botika ag sa Klinika de Alternatibo Medicine and Wellness Center, Rependors Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Kasimanwang Rospino Gregorio, good morning. Thank you so much as always. Kasimanwang Gina Marcelino Luciano, mayad-ayad gid nga agahon. Buena mano sa live stream ta, Kasimanwang Roderick Reynon, ag kay Mister Rolito Rojero sa Japan. Kasimanwang Maria Lenny, good morning. How are you? May ginpa-reserve eon kamo para sa Valentine's Day? Nami ta ron actually, ha. Ro Valentine's Day, by the way, bukon it ara it para sa mga teenager, ah. Abi nyo kami nga mga parents hay wa na ila mag-date-date ay. Kon may kahigayunan, di baga, i-cherish man do mga moment, i-savor do mga moment. Nga sa mga panahon nga kita hay mga bata pa, nagasusunggod ag nagalambing-lambing man. Sa sobra nga lambing, kundi nakaasimbol kita. Prangkahan. Prangkahan. Sa panahon dayon nga ginikanan ka man, ag may mga unga ka, ikaw man dayon, nagapanimbang ka man para sa imo nga mga children. Kapin pa kon may mga babayi kamo nga mga unga. Stay, what's your name? Why are you here? Di baga? Kaya alam mo gilang ay that's the cycle of life nga ginatawag. Butangan palihog it inyo karon nga mga messages, ha, sa aton karon nga live stream, mga kasimanwa. Basi may mga birthday greetings kamo rina or mga kun ano man nga mga anniversary. Butangan palihog sa comment section it aton ngara nga palatuntunan again. Sa mga late live streamers, late viewers naton, late listeners, ha. Welcome again sa Huwebes nga edisyon it palatuntunan. Standby, standby, standby. Manumbalik kita, mga kasimanwa, pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders, pangabay. Hueat-hueat sa kamo ron. May family history bala kamo sang diabetes? Mag-DTX 500 ka. Mataas bala ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500, garantisado, epektibo, ara mismo. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula ang akon ihi bangod gali sa kape nga akon ginainom. Gintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katin-aw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. I'm grateful to have met good friends here at work. Our favorite bonding during breaks is ang amon coffee time together. And our coffee of choice, MX3 Coffee. It is a low-acid coffee and also a high source of vitamin C and calcium. On top of that, gabalon man ako sang MX3 capsule. Amo ini ang akon kapartner everyday, kaupod sang proper diet and exercise. Ako si Mar Soriano, kag diri na ako sa masaligan nga tunay, natural, kag orihinal, MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Pakinggan ang kwentong tagumpay ni Tatay Jeffrey, 39 years old, ng North Cotabato, sa kanyang naging karamdaman na colon cancer. Bukod po sa pagtatae ng dugo, ano pa po yung pakiramdam po ng isang taong meron pong colon cancer? Mahina yung katawan, saka walang ganang kumain. Sa isang araw, siguro mga limang kutsara lang yung maubos ko na kanin po. Kasi hindi po ako makatulog. Minsan, makatulog ako ng alas 2 ng madaling araw, pero madali lang yan. Bigla na lang sasakit yung katawan ko at saka yung tiyan ko. Pero sa walong box lang po ng rice coffee po, Kuya Boy, awa ng Panginoon po, ito, pasigla na po. Hindi na ako nagtatae. Tsaka mabuti na rin yung kain ko saka yung tulog ko. Yung pagtatae po ninyo ng dugo, wala na? Wala na po. At saka, inisip ko po mabuti, Kuya Boy, kung ano yung ininom ko maliban doon sa maintenance ko. Yun lang yung tinry ko kasi yung rice coffee. Parang wala na akong maramdaman na sakit. Nung napa-check up ako sa doktor ulit, wala na daw. Sinabi ko rin sa kanila na yung maintenance, sabi ko, sa totoo lang po, Dok, hindi talaga, hindi pa. Pero bumili ako ng ano, nung tinry ko yung mga herbal ni Kuya Boy. Sa ngayon po, okay na po. Inyo na ring patunayan. Simulan ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Available na sa mga botika malapit sa inyong mga lugar. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Nagapalantunom bala ang imo panulukan? Nagalingin bala ang imo nga ulo? Masami nagapangihi? Masami ginauhaw? Basi may diabetes ka na? Mag-DTX 500 na! Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500. Garantisado. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agod nga magpabilin nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Mapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani mas saligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Alas 5:04. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 Alright, balik kita, mga kasimanwa, sa aton karon nga pag-ililiba, pamukaw-pukaw anay kita nga porsyon, ha? Sa mga ginaduyog pa rina ag sa mga ginatamad magbangon, good morning. Ay, dali ulang rong Chinese New Year. Dali eang gid. Si kasimanwang Rodrigo Di Mapilis Torrefiel, good morning, watching from Laguna. Nahidlaw eon ako una sa makato ag sang pagwinarang ko kato sa plaza it Kalibo. Ay, sige ah, pag may time ba uli. Magwarang-warang man sa Aklan. Aton eon gid nga lugar, indi pa naton pag-i-enjoy. Pag-abot mo baga, kasimanwang Rodrigo Di Mapilis Torrefiel, partner, bausuon mo nga gid ro banwa't Makato baga nga sa sobra mo nga kahidlaw. Kung pwede nga abi man ang buitan mo, bura ako dyan nga banwa nga Makato. Shout out anay kay Police Captain Gilbert Batile, sir, agahon pa nagabugtaw. Salamat, sir, sa pagpamati. Tama naman sa mga taga Batan Municipal Police Station, kay Police Lieutenant Luisito Concepcion, sir, mayad man niya agahon. Anda gali ito ko sang adlaw nga relaunching. Ano ba, sir? May RE abi, no? Relaunching or launching? It daya karang Armas by Lubugas. Kahapon si Police Captain Ruel Berenya it 1st Aklan Provincial Mobile Force Company Assistant Commander, mga kasimanwa, na-interview naton regarding sa isaeang ka surrendered loose firearms. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. Anyway, sa alas 5:07 aton karon nga oras anay, no, mga kasimanwa, pila anay sa mga tagapangdon naton. May, okay, abo man ta nga mga wanted persons kara nga hadadakpan ho. Sige, ah. Okay. May mga buy-bust operations, even sa national, ha? Abo ta makara nga gina-demand, ginapangayo nga accomplishment it bag-o naton nga PNP chief, si Police Brigadier General or PNP chief, no, Nartates Jr., before imaw nga nag-full-fledged nga PNP chief, naging OIC man anay. Pero hay haragon, kumbaga, makapagusto na ko sugo kon anano rong mayad. Sige. Suno kay Ombudsman Remulla, by the way, ro SALN o kon Statement of Assets, Liabilities and Net Worth, mga miyembro it Kamara, Kongreso, dapat isumite. Ay, okay. Dapat magsunod, ha? Ro satisfaction rating kuno ni Vice President Sara Duterte nagtaas kon November 2025 suno sa SWS or Social Weather Station. Sige. Okay, pilang percent baga? Base sa survey it Social Weather Stations, nakabuo it positive 28 rating si Vice President Sara, mas mataas it 6 points kumpara sa positive 22 ko September 2025. Nakabuo man it positive 16 net satisfaction rating si Senate President Vicente Sotto III, positive 5 kay House Speaker Faustino Dy III, habang positibo or positive 9 man kay Chief Justice Alexander Gesmundo. Ginpatigayon dong survey November 24 hasta November 30, paagi sa face-to-face interviews sa 1,200 adult respondents sa bilog nga Pilipinas. Mapati man kamo. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Sige. Partner Rodrigo Dimapele, Story Pier, gahinibayag da ang sinakpan iya sa Corp Bay, PLX Laguna. Tama ba pag-pronounce ko ko imo ngara nga mga ginapanugat diya? Corp Play, ano na? Corp Bay, PLX Laguna. Sige, shout out sa inyong lahat diyan, ha. Sa mga kababayan nating mga Aklanon. At kami po'y malugod na nagsasabi na base sa pinakahuling survey, tayo po ay nangunguna, mga kaibigan. Dimapeles ag Torrefiel family na mga taga-Makato gid matuod. Okay. Ano ngani apelyido ni sir nga to? Nalipat eon ako man. Okay. Basta mga taga-Makato, good morning kinyo tanan-tanan, ha? Sige. Masobra 86,000 minimum wage hike kadabugan sa Sucor. Okay, sa Sucor. South Korea, no? Panginpuslan da it mga OFWs. Very good, ha? Sige. Okay. May bag-o man nga impeachment complaint kontra kay Vice President Sara. Base sa, o suno kara kay kuan, kay dating Supreme Court Associate Justice, o sino baga ra? Okay. Puro na lang kamo mga impeachment. Prangkahan. Prangkahan. Nagapatit aro iba, mga kasimanwa, nga ro mga impeachment ro maging solusyon sa mga ginapangatubang ta ngara nga mga korupsyon. Makataga ka. Wa ta nag-uoy sa aton nga mga kababayan, puro lang silinangag. Ambag ko ngani, baga kon nagapati na lang kamo sa mga hiwit, pahiwiti niyo lang tulan tanan-tanan, baga mga kurakot ngara ho. Agod mabuslan man. Mga kasimanwa, para nga kon magkagaduga ra to, buslan man dayon it another set man nga mga kurakot! Prangkahan. Prangkahan. Oh, sin-o ba ro pinakamanami nga magabuyot dayon sa gobyerno? Sa siin nga sektor halin? Mga kasimanwa, para nga maka-move on kita. Pero mintras nga may una, sa mga nagapati man, nakabati, mintras may mga oligarch, mga tax evaders nga nagakukulikot, nagamanihar sa aton ngara nga mga pangginobierno, wa it katapusan. Sa side it government, may magtikol-tikol. Daya ro obraha, daya ro i-exempt. Wa't pagtunan, impluwensyahan. Maliban sa side it pro-government, may nagaintra pa gid nga against the government or anti-government. Ay, siin ka maagto? Ha? Manegosyo ka? Kon mahapaw-hapaw man ang imong kapital, ayaw lang it singgit ay, sa mga nagaguwa sa social media, gina-brainwash man do iba nga kamahae-mahae ro mga permits. Isipon mo, mat-ana, kon imo nga mindset bilang isaeang ka Pilipino nga gusto, may intensyon nga magbulig, normal man lang man do mga baeay ran. Normal man lang ay may nagabuoe it buwis. Pero kon magpinatipati ka matuod, wa gid ron, bugto gid. Kon magpakabubo kita mientras tanto, indi kaw lang magsuko, mag-idinarte ka una, magpa-victim effect, victim effect ka. Ha? Haman ay, pila gid ay, indion gid kita kasarang sa mga business permits ngaron kon buot. Ha, mga kasimanwa? Sa tuod-tuod ag prangkahan nga istorya, kaya man. Ikaw magnegosyo ka, hay saea mo aron kon wa ka't imo it nagakaigo nga plano. Ha? Sayod mo gid nga nagakinahanglan it mga business permits, magreklamo ka, ayaw la't negosyo. Di baga, Bro Marlos Walog Silva, magdrama-drama dayon kita. Ay wa ot ara't katapusan. Mientras tanto nga may government kita, may magabuoe, may magapangayo, may magasukot katon it mga nagakaigo nga buwis, permit. Bilang mayad nga pumueuyo it aton nga community, bukon it mad-ayad nga magreklamo nga wa sa lugar. Ayaw gud lang it negosyo, halimbawa. Di baga? Pagpanakaw lang runa kon gusto mo. Makatagaka, no? Sa minatuod. Magpilinan-aw nga social media. Ay, paalin ko agud mabuhi. Ha? O, pag-amat-amat eon abi, dali eang ro barangay eleksyon. Pag-amat-amat eon lang build up ko imo nga sarili, obraha eon lang nga pangabuhian ag bueugasan ro pagpanerbisyo. Di mag-ilinarte. Pakapal-kapal eon lat at kauyahon makaron da. Prangkahan. Prangkahan. Alas 5:16. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. Nami lang kahigop it na mabahaw nga kape ay. Di baga? Wa ta't akig-akig kon buot. Hampangon niyo lang baga it insakto. O, ma-post sa pihak, Duterte side, o, daya karon mga bulay-og kamo nga mga Marcoses, mga manakaw. Sa pihak man, mabaeos man, mapaguwa man it video nga, halimbawa, si former President Tatay Digong, nagnakaw din ako noon, kaso ubos na. O, patihan man dayon don, ag obrahon man to nga video clip para nga, tan-awa inyo nga Digong. Sin-o katon perpekto iya sa Pilipinas man? Prangkahan. Prangkahan. Kanya-kanya nga patutsada. O. Pero makaugot makaron matuod hay sakyan dayon da, no? Ordinaryo nga tawo nagpanakaw, habang ro mga nasa nagpanakaw it bilyones hay wa gihapon nakulong. Gusto naton nga magpakabobo mientras tanto. I-enjoy ta gid lang. Who are you to give your opinion, abi mana, especially sa mataas-taas nga level it pagpanakaw? Okay. May mga bagay nga madali imbestigahan, may mga bagay nga mabudlay nimo i-prove. Bisan may mga nagasugid nga witness daya, wa gihapon ginapresuha, o, nag-ako eon to. Bukon it mawron, aki. Mga kasimanwa. Pero again, wa kita't mahimo, let's go ahead. Pangamuyuan ta nga ro aton ngara nga nasyong Pilipinas hay makabangon man paagi sa pagbuligan ta tanan. Bisan sin-o pa presidente nga magpungko kon may mga kurakot. KKK, kanya-kanyang kurakot. Mag-umpisa sa mga matuod man. O, mga permits, permits. Kon amat matuod, mabatyagan mo gid nga ginagipit ka, no? Sa minatuod yang. Ga-agree man kita. Kunwari, pabalik-balikon ka. Pero mayad sa mga banwa, probinsya nga May mga ginatawag one-stop shop. Di baga? Para isahan nyo lang pag-transact. Duyon man ta makaron, di baga? Hopefully, bukon man ta kita't bulag ag bungoe. Nakikita ta man, may mga ginahimo man nga pamaagi para nga mapadali. Pero kon wa ka't imo't budget, ayaw lang abi. Ag mag-post-post ka dayon nga, ha? Obra ka dayon it senaryo una para nga makabuo ka't simpatiya. Idasok ta duna sa garbage bin, makita mo. Prangkahan. Prangkahan. Magninegosyo ka't imo nga wa ka't kapital. Ha? Ag magpaapin-apin ka dayon. Sin-o man ngani dayang babayi ngara nga naga-viral man ngara sa social media, pati ro aton nga isla't Boracay, ho. May mga punto man imaw, no? Pero hay, wa ka't kwarta, hay. Ayaw lat at balik sa isla't Boracay kon wa ka't kwarta, puro ka reklamo. Pila gid ro environmental fee mo nga ginabilin sa banwa. Kon may mga nagareklamo man nga mga Akeanon, makaron hagos enlightened eon man. Alinon mo ay may mga nakaisip ana nga magsukot it environmental fee. Alinon mo ron nga may mga nakaisip ana nga kon nagapagwa eon do bisita, hay sukton gihapon. Alinon mo kon may swapang. Mga kasimanwa, wa ta't mahimo karon. Ay ngani nga kon gusto mo pagbabago, maybe you can do it in your own little way. Pagsakar man to, ho. Ikaw man dayon duna magmekos-mekos ko mga bagay-bagay para nga ma-satisfy mo mong sarili. Kon mag-opisyal ka banwa sa isla't Boracay, abi mana halimbawa, kon gusto mo ta nga i-enjoy ro sunset, ipag-obra na it ordinansa nga nagabawae sa mga nagapagaligo sa baybay pag makarang oras. Hay daya ngara, mga kababayan, hay isa ka manami nga senaryo nga ma-enjoy it mga turista ro mga sunset, ngani bawae maligos. Tanan nga mga bagay nga gusto ta ag ginapatihan ta nga solusyon, hay obrahon tang solusyon. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Dali lang gid, while gahuwat-huwat kita sa, oh, ready naman ngani gali, oh, may gwapa gumatang. Sa mga nagahuwat-huwat, by the way, sa pinakaulihi naton nga daeaga panyempo, nagtan-aw ngani kita kaina, kon okay ko, nagtapos, nag-asaw-asaw gumata. Ay, paalin lang ta kara aton nga mga sinampay, mantener man kita kara it umugkon. Dali lang gid, ay, si DOST PAGASA weather forecaster Lori de la Cruz Galicia, pamatian ta sa pinaka-latest naton nga Energy Weather Report. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang update sa lagay po ng ating panahon. Tatlong weather system ang nakakaapekto ngayon sa bansa at nagdudulot po ito ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng ating kalupaan. Nariyan ang shear line na siya pong nakakaapekto pa rin sa silangang bahagi ng Southern Luzon at ng Kabisayaan. At yung northeast monsoon o amihan, patuloy pa rin nakakaapekto sa natitirang bahagi pa po ng Luzon. Habang yung easterlies, nagdudulot na po yan, o inaasahan natin magdudulot ng mga pag-ulan sa silangang bahagi ng Mindanao at ilang bahagi ng Kabisayaan. So, sa ngayon, wala po tayong bagyo na minomonitor sa loob ng ating area of responsibility. At least in the next 2 to 3 days, wala tayong inaasahan na papasok sa ating PAR. Gayunpaman, patuloy na mag-antabay sa updates ng PAGASA sakali pong magkaroon ng significant changes. Sa pagtaya ng ating panahon, magiging maulap pa rin ang papawid at mataas pa rin ang tsansa ng mga pag-ulan dito po sa Bicol Region, Quezon Province, maging dito sa Oriental Mindoro, Marinduque at Romblon dahil po sa shear line. So, asahan pa rin natin ang that anytime today doon ay pwede pong makaranas ng mga pag-ulan. So, pinag-iingat pa rin natin ang ating mga kababayan. Samantala, dahil sa amihan ay may mga mahihinang pagbuhos ng ulan naman na pwedeng maranasan dito sa Cagayan Valley Region, sa Apayao, Kalinga, Mountain Province at Ifugao, maging sa Aurora Province. Habang sa Metro Manila at natitirang bahagi pa po ng Luzon, asahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at tsansa po ng isolated o pulu-pulong mahihinang mga pag-ulan. Maliban sa mga pag-ulan na ito ay ang mababang temperatura o malamig na panahon pa rin, especially po sa gabi hanggang madaling araw. So, enjoy po natin dahil ito po ay sa kasalukuyan, yung amihan ay prevailing pa rin sa bansa. Enjoy po natin bago po ito tuluyang umalis o tuluyang matapos yung pag-iral nito sa ating bansa. Samantala sa Metro Manila, ang inaasahang temperatura ay 23 to 30 degrees Celsius. Tagaytay, malamig pa rin, 20 to 28 degrees Celsius. 14 to 25 degrees Celsius naman po sa Baguio, 21 to 32 sa Laoag, 21 to 29 sa Tuguegarao at sa Legazpi City, 24 to 27 ang magiging agwat ng temperatura. Samantala, dito nga po sa Northern Samar, Eastern Samar, Samar, maging sa Biliran at Leyte Province, sa Western Visayas at sa Negros Occidental, asahan natin ang maulap na papawirin at mataas pa rin na tsansa ng mga light to moderate rains dahil sa epekto ng shear line. Yung easterlies naman ay nakakaapekto dito sa Southern Leyte at nagdudulot po yan ng mga pag-ulan sa Southern Leyte, Caraga Region at maging sa Davao Region. So, asahan pa rin natin ang maulap na papawirin doon at mataas ho na tsansa ng mga pag-ulan dahil sa easterlies. Samantala po dito naman sa natitirang bahagi pa ng Visayas at natitirang bahagi pa ng Mindanao ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin at may tsansa lamang ng mga localized thunderstorms, especially sa hapon at gabi. Para sa pagtaya ng ating temperatura sa Tuguegarao, sa Tacloban ay 24 to 29 degrees Celsius. Sa Iloilo ay 25 to 28 degrees Celsius. Sa Cebu ay 24 to 30 degrees Celsius. Sa Cagayan ay 24 to 29 degrees Celsius. Sa Davao ay 24 to 31 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 24 to 30 degrees Celsius. Sa Kalayaan Islands ay 26 to 29 degrees Celsius, 26 to 30 sa Puerto Princesa at 24 to 31 degrees Celsius sa Zamboanga City. Sa kasalukuyan, wala po tayong gale warning na nakataas sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat. Although pinag-iingat pa rin natin ang ating mga kababayan, especially dito sa northern at eastern seaboard zone ng bansa kung saan ay moderate o katamtaman hanggang sa maalon ang kondisyon ng karagatan. Ang sunrise natin for today is 6:21 in the morning at lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 5:59 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Energy Weather Report. Prangkahan. Prangkahan. Alas 5:25 aton karon nga oras, mga kasimanwa. Energy Weather Report. Aton nabatian pinaka-latest weather forecast from DOST PAGASA. Thank you, siyempre, kay weather forecaster Lori de la Cruz Galicia nga ginahawiran na pa. Nahangawa bi kita, no? Imo man naghambal, eh, kon amat gina-mention na ro anang Galicia. Magprangka ka abi nini kon ano imo nga Prangkahan. Prangkahan. Pasaeamat ka, may mga ka-dates eon do iba sa Valentine's Day. Di baga? By the way, sa mga kasimanwa, indi magkalipat mag-take it DTX 500. Makabulig na sa paglimpyo it imo nga atay paagi sa pagbuoe it mga higko, mga toxins halin mismo sa imo nga ginakaon, ginainom kada adlaw. DTX 500 ro may pinakamataas nga ORAC ukon oxygen radical absorbance capacity value. Raya ro aton masaligan nga power antioxidant, imaw ra ro naga-flush out it mga free radical sa aton nga dugo nga wa kita kasayod nagiging kabangdanan it pagkasamad it atong atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver, nga kon mapabay-an, rason it cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Likawan ro paghubag it imo nga atay. Mag-DTX 500 kada adlaw. DTX 500, sarang mabakae sa mga butika ag sa Klinika de Alternatibo Medicine and Wellness Center, Defenders Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Alas 5:27 aton karon nga oras. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Okay, kahapon hay nayang Evelio Javier Day, mga kasimanwa. Hay, tapos eon to kahapon do holiday, makaron may klase, may opisina ta, ha. Basi kon nalipat kamo rina, dagan kamo it kinatueog. Mga kasimanwa, may mga dapat ag nagakaigo gid nga taw-an it disposisyon makara nga adlaw. No, hindi pwede na magpakuan-kuan, tueog-tueog, mga kasimanwa, ha? Sige, aton man lang ra friendly reminder ay kagulo ko aton ngara nga pagpangabuhi nga mga Pilipino, dugangan pa. Prangkahan. Prangkahan. Standby sa inyo karon nga mga pa-shout out. Mabalik kita, mga kasimanwa, pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders, pangabay. Hueat-hueat eang kamo runa. DTX 500. May powerful extract sang tubok kag amargoso. Duha ka compounds nga nagapanubo sang level sang imo blood sugar. DTX 500 nagatinlo sang imo magagmay nga mga ugat sa mata nga masami naga-damage bangod sa mataas nga blood sugar. DTX 500 kada adlaw agud malikawan ang diabetic retinopathy ukon pagkabulag sang mata bangod sa diabetes. Proteksyoni ang imo mata. Mag-DTX 500 ka na. Ano pang ginahulat nyo? Mag-DTX 500 na kita. DTX 500. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali nga sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Unitop Kalibo is now open for rental space, 4 to 100 square meters for choose, such as bank, jewelry shop, ATM, PCSO Lotto, salon, massage, brand clothing, footwear, brand mobile phones, clocks, gifts, kitchenware, and many more. For inquiries, please contact at 036-500-6145 or visit at Unitop office located at second floor near furniture area. Maayong adlaw. Ako si Brian Rivera from the Heartthrob Bullies of Iloilo. We are a group of American bully owners and we gather together to talk about how we can become better fur parents. Sa kadamo sing obra, I need to take care of myself by eating right foods and regular exercise. I also have MX3 capsule, cholesterol and fat-free. Wala na akong hahanapin pa with MX3, tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Pangatlong pakinig ko sa inyo bago ako sumubo. Wala namang masama kako, pero subukan ko. Marami na po akong nasubukan ng mga produkto. Parang walang nagbago. Kako doon sa aking anak, wala namang masama kako. Subukan mo nga humanap dyan sa kunang rice coffee. Dahil napapakinggan ko sa radyo kako, maganda, maraming nagpapatunay na kako, maganda. Ayun po, binilan po ako. Dalawang karton. Ako, subukan ko lang. Nung maubos ko po yun, pabili ako ulit. Tatlo na pinabili ko. Ang gumanda ang kondisyon ng katawan ko. Kaya po, ako maganda nga ata ako. Maganda nga. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang looking ka makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon? Uwa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, Imaw, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Beautiful girl. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Maayong adlaw. Ako si Gershalan Espino from Iloilo. My friends made my life happier and brighter. Gani, they introduced me to MX3 capsule. Masaligan ko ang MX3 capsule kay cholesterol and fat-free ini. I also love MX3 coffee. Plus points pa kay high source ini sang calcium and vitamin C. I love MX3 just like I love my friends. Permi mo gid masaligan. Diri na ko sa tunay, natural, at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Alas 5:34. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 Alright, balik kita, mga kasimanwa, sa pagpadayon ta sa maeamig, maasaw-asaw nga edisyon it aton ngara nga palatuntunan. By the way, kumusta? Mataas baga imong eagnat? Nalisdan ka maginhawa? Nadugaan ka't panabor ag barado ro imo nga ilong? Maeuya ag nagapaeanakit ro imo nga eawas? Senyales ag simptomas ra it trangkaso nga daea it virus, pwede magpakuba. Relax! Mag-D3 Bio. Panuboon ro viral ag bacterial load sa imo nga eawas. Mag-D3 Bio adlaw-adlaw para impeksyon maiwasan. D3 Bio, the natural antiviral and antibacterial specialist. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Kay Kagawad Michael Villanueva Solina, mayad-ayad nga agahon, kumusta? Sa mga taga-Laguinbanua West ag East, ayun, sakupon daw lang. Parang suwabe, no? Okay. Hello kay Noy Oirin, Raybert Enerio, Rene Malihan, Jennifer Claro, Mark April Malihan Regalado, Bonnie Malihan Junior. Nano ta ra man, Mariusip man. Nagahalo ko mat ara, bro, ha? Mark April Malihan Regalado. Tama ba? Apelyido ni Mark April? Sige, ginabasa ta lang man, ginapaayon-ayonan ta, o, kuan abi. Okay. Regalado, Bonnie Malihan Junior. Sige, bahala ulan ta, basta duyon pang-mensyonar ta tanan. Sa mga taga-Agbago Ibajay, ha? Sige, from partner Jeff Cunanan, alas 5:37. Dali, ang gid, sa sunod, may mga namimislok kita, ano? Okay. Marlo Oczon Sualog Silva, good morning, partner. Ag, sige, kay, ay, lipatan n'yo naton kaina. Kasimanwang Gina Marcelino Luciano, good morning, ag Ruben Espino Guillermo, as usual. Thank you so much sa inyong presensya. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Dapat may aksyon at balita, nakatutok agad. Kon puraot pangabuhi, hay nagahimakas kita, siyempre, no? Hara, pirmi ra mga senaryo sa aton nga pagpangabuhi nga ginakagat it iba naton nga mga igmanghod nga kon anano man ta anda nga mga intensyon. Maybe, pagpukaw sa aton nga mga bagatyagon para nga magtindog kita kontra sa gobyerno or even kontra sa sistema. Kon amat sistema man ta ro may saea, bukot gobyerno. Kon amat ginasugid nga gobyerno man do may saea. Ay, pares kara matuod. Ha? Gusto mo man nga magkabuhi, para kimo hay patas, galing hay ina ka't imo sa karsada magbaligya. Kon sitahon ka, dakpon ka, naakig ka. Tapos hay isingit mo dayon nga ro mga nagapanakaw sa gobyerno, wa ginadakpa. Halin ta ron, ha, mga kasimanwa? Siin kita maapin kara man, siin kita matuga? Prangkahan. Prangkahan. Kaparehas baga sigon it mga naieksperiensyahan ngani pila naton ka mga igmanghod nga kuno nagatiis ag nagatangis gid, nagadrama. Prangkahan. Prangkahan. Matuod man, senaryo abi. Ro iba, antiguhan man ta magsuko in a silent way. Ro iba hay nagasuko gid paagi sa pagbuot bagatyagon ku iba naton nga mga igmanghod. Medyo kadumdom ka baga nga ginapigos, ginabuy-an it karapatan, ginakutaw-kutaw, ginalango-lango it gobyerno. Pirmi ang gobyerno ro masunod. Base man ta ra sa imo nga mga naeksperyensyahan baga, no? In fairness, mga kasimanwa, na mabuoe ka it pwesto sa tindahan, masunod ka sa kon anano ro ginapangayo, tapos makibot ka nga bukon kat ing-it, no, medyo gina-less priority kat ing mga kon ama. Prangkahan. Prangkahan. Wa kat ing baga iklaro nga kon anano ro balikan mo, sigurado kita ra actually matapos ro Kalibo Public Market, sangag gid ta ra sa minatuod. Amat-amati ninyo't ayos ron sa mga natungdan naton. Prangkahan. Prangkahan. Kon istorya man lang matuod ro aton nga patihan, hay wa ron. Gaagaway tanan kara rong mga may pwesto or may mga interes una. Anano ro assurance nga mabalik sanda ra sa anda nga mga pwesto? Ano ro assurance, abi man halimbawa, nga kon siin ako naghalin, dadto man ang balikan? Ag kon pagbalik ko hay ma-appreciate ko kaya nga manami, bag-o, saeamat sa gobyerno, saeamat sa provincial government, saeamat sa municipal government, bag-o unda. Pwede ko man da higkuan. Pwede ko man da tambakan it kon anano. Pwede man ako dikara rayon, pasensya sa mga nagapamahaw. Dikara man dayon ako matambak it akon nga basura. Yes, manami eon, bag-o eon do floor. Malimpyo. Dikara ko man idasok sa pilang adlaw ro mga plastics nga akon nga basura. Dikara ko man obrahon do akon nga mga nakagawian nga mga kadamak. Saeamat gid, ay bag-o eon. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan. Dikara ko man ako dayon madrama. O, sige. Ro opinyon ko naman ko sambilog, kapin pa kon maiplastar sa social media, madasig mag-viral. Di ba ga, Bossing Teddy Hamura Belarmino, good morning. Ag Maria Angela L. Iman, tama, Dol, good morning from Cabugao. Sige. Ano ro tama kaya sa akon ngadto nga ginhambal? Sige, thank you so much, Maria Angela Iman. Saeamat gid nga abo sa imong opinyon. No? Okay, public market. 2 grado, no, sa tan-aw ta sa kwan, sa anang plano. May mga kanami ag may mga bukot paborable karon, if ever, sa mga occupants or sa mga tenants, hambaeon naton. Sa bilog ngara nga project, ro taga, so far, fish and meat section pa eang, correct me if I'm wrong, ro nagareklamo. O, pagpinsan kamo it reklamo. Prangkahan. Prangkahan. Para nga mas swabe, mas abo nga boses baga, di baga? Mas abo nga boses, mas mataw-an it mas mabaskog nga igtagupangod. Alas 5:44 aton karon nga oras, mga kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. Okay. Makabaligya eon ako uman kara it akon nga mga paninda. Hambae abi ko sambilog, excited eon ay nayang kun matapos sa tamang panahon. Kun san-o ro tamang panahon ngaron, in fairness. Makabalik eon ako dikara. Pero anano pa kaya ro iba nga mga scenarios? Ano kaya ro mga manami ag paborable kakon nga ordinaryo nga manugbaligya kon makabalik ako sa public market? Basi kon bukon ako't ready nga pagbalik ko hay mataas euman dong pagsinuguktan. Basi kon ro akon nga income kara hay husto eang ibayad sa mga baeayran. Amo ngani atong hambae man, basi kon gina-discourage kita it somebody up there from the government para nga indi ka unto magbalik, balay mo ta, no? Imbis nga mga ordinaryo nga mga manugbaligya, mga naga-retail it mga ahaw nga mga mantika, nga mga baratuhon nga ginabaligya it mahae. Pero magapwesto lang dikaron sabon hay pizza parlor. Kat mga friendship baga ngara ho. Di baga? Sin-o ayhan do magabalik? Galing, siyempre, gasalig kita. Mga pang-ukray man lang ra it iba man nga mga mayad maisip. Ayaw ta kamo't duga't pag-aom, no? Sa mga na may mga pwesto runa nga temporarily nga panghabang-buhay nga na-paralyze ro inyo nga pagbaligya ag nag-transfer kamo sa temporary nga public market, no? Adjust, adjust anay. Alinon ta gid lang ron. Ay ginaobra pa. Tipon eoman galing kamo rina, meeting eoman kon anano ro mga assurances nga dapat ninyo nga bantayan. Ha? May mga kahigayunan gid nga kinahanglan man for us to survive nga mag-adjust kita. Okay? Halimbawa, gintaw-an ka't space una, maisot. Wa kita kasayod, basi kon abo man nga naghingyo abi, in fairness. No? Papwestuhi man ako. Taw-i man ako't kahigayunan, ay kalibunhon man ako. Hay paalin ta, ginahuway-huway naton dong space. Indi, taw-i ta ako. Oh, at the expense of others, survive ro iba. Ha? Hamanay, sa time nga ginaobra pa eang, hay pwede ba eang makadugang it mga occupants? Siin mo ibutang? Na. Para mataruogan, huway kanamiton. Alas 5:47, standby, ay ma-recap anay kita sa mga naging resulta it STL draws. Sa mga late tuners naton, nag-late live streamers, by the way, ha, ay harap pa ta aton nga panyempo, share line sa gihapon. Baskog eomat aho. Uy, Maryosep. Kaligna pa man dayon sa public market naton. Pawawawawawaw. Unahon ta anay rong kahapon it hapon nga draw result, mga kasimanwa, February 11, 2026. Again, 2 PM draw result, ha, February 11, 2026. Here are the numbers, 30 and 29. 30 ag 29. Grabe, no? 30 ag 29 sa tama nga pagpasunod. That's the 2 PM draw result, mga kasimanwa. O, rong kabii man nga resulta, ibalik naton, February 11, 2026, 7 PM, 14 ag 26. 14 and 26. 14 ag 26 sa tama nga pagpasunod, mga kasimanwa, sa gihapon hatod katon it Great Lion Gaming Ventures Incorporated, ro solo nga lehitimong partner it PCSO for Small Town Lottery Aklan. Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Wa kahapon it sesyon do Sangguniang Panlalawigan, mga kasimanwa. That's why nagahueat kita, no? Makuan kita, maka-tap kita uman, I should say, no? Mangayo kita update kon natigayon ni Board Member Mark Ace Bautista ro hatong plano nga sueatan ro taga Regional Office 6 it Department of Public Works and Highways angot sa mga pagbaha nga naeksperyensyahan before ag pagkasamad it pilang ka mga flood control projects sa may area it naya nga Humarap, Banga. Prangkahan. Prangkahan. May mga natahap nga masayran kuno ni Secretary Vince Dizon ro sitwasyon ay basi kon maghimo it surprise inspection. Sin-o dayon if ever dong bugto kara? Taga Department of Public Works and Highways, Aklan District? Kontraktor kaya? Sin-o ro dapat imbestigahan, mga kasimanwa? Pero kita, ag nakaka-observe, ag nakikita ta man, naga-wonder man kita dayon. Wa it kinahanglan nga makaabot pa sa Regional Office 6 or even kay Vince Dizon. Apisar nga ro ginahingyo paagi sa request, no, ni Board Member Mark Ace Bautista nga i-priority, ro term hay taw-at nagakaigong it taeupangod, ag i-include man, kumbaga, sa mga dapat i-priority ro aton nga sitwasyon, especially sa may Humarap ag Daha Sur. No, hay hara nga nagailinungan nyo man ngara, mga kasimanwa. Siyempre, kon i-priority mo, magto ka gid ra. Be, man ay namat i-priority, taw-i ako't rason namat i-priority ko ron. Anano natabo? Ay, nasamad abi. Hamat nasamad? Mangutana, maimbestiga. Bukon man doon it buot hambaeon nga agad-agad, nasamad, ay kurakot kamo. Bukon man nakit mawro. And with that, buligan ta, no, taw-an ta it, i-guide ta man dong investigation if ever. Hato abi, sir, ho, may mga sandbar gid, okay, yan ang problema, eh. Medyo masugot man baga ngaron, no? You know what? May mga choice kita kon nano ro mayad, no? Gusto naton opsyon nga nagabuligan kita, bukon man it singhan nga nagatagaguan kita it aton nga mga kabalastugan. Bukon man singhan nga gina-cover-cover ta, kundi we have to admit may mga kakulangan kon hamat. Pero sir, nga bawi kita. Kabuligan kita. Ma-donate ako, sir. Magastos man ako, mabuhi man ako it kwarta kon ako kontraktor. Para sa kalikasan nga ginatawag. Ha? Mga kasimanwa. Mabutang ako, mabulig ako, madugang, maamot ako it manpower. Akon galing ro 1 week nanda nga sweldo, something like that. At least may bulig. Or, gusto ta inaway. May mga choices kita, pero Prangkahan. Prangkahan. Ano kaya rong matabo posible, no, sa aton ngara nga mga lugar nga prone sa mga pagbaha, kon wa gid it mga flood control projects? Sabagay, buhi man kita kuuna. Survive man kita kuuna. Sari-sari man do kawsa again it mga pagbaha. Sari-sari man dong solusyon. May mga baha nga bukon eon gid man it life-threatening, gahibayag ngani ro mga magapit sa suba, ay, wa kamo kasay magbaha iya, after 2 or 3 days ay katambok na do mga ugang iya sa amon. Ha? Ano pag-obra-obra na flood control project kay nagkaduwa ta ro mga ali-ali namon iya nga mga payi. No? Mga ugang iya nga kanami ta ro lasa, kapin pa kon nagaiping sanda it naya nga floating statue. Di baga? Nasamad ta ra amo nga kanipaan, gin-obra-obrahan ta ninyo it mga flood control project nga wa man ta kami riya nahakat. Something like that baga, no? Mga kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. Nga kon do pagbaha hay nakakaapekto eon gid sa kabuhi, naging life-threatening eon, depende sa approach man dayon, no? Kon halimbawa hay ro baha halin sa bukid, nano ro problema to? Basi kon abuon to nga mga nagkatumba nga mga overage eon kumbaga nga mga kahoy, may mga hangganan man do kabuhi gali ngara't mga kahoy, dumduman ninyo to mga kasimanwa. Bagyong Frank ba? May mga nagasugid kato nga may mga kahoy rito somewhere sa Libacao, kaabo mga kasimanwa nga indi eot-a gid kumbaga maka-hold it gapok, ay magul-it eon, senior citizen eon. May mga makaruyon nga bagay, nano mayad? Ay, patsinso ta to tanan-tanan. Pabay-an ta nga kalbo. Or may mga ginhimo kita nga pamaagi. Kon amat hay, or masaklap kon sa government kuno, agad-agad anda't ana nga pinakasolusyon hay project, agod nga maka-Commission on Election, agod nga makapangontrata, agod nga makaentra sa bidding, agod nga makapaguwa it pondo. Mga kasimanwa. Tapos hay nayang palpak malang gali man. Oh, you see. Ay, may pangutana naton sunod. Kon makasuhan, mapamatud-an, makulong ro mga na-involve sa mga ghost flood control project, sin-o rayon mabugos? Sin-o rayon ma-recommend? Ha? Nga si daya ngara hay manami ra. Obrahon ta imaw nga secretary, bukon imaw ra it kurakot, et cetera and et cetera. Sin-o karon maobra? Taw-an ta't kahigayunan do mga nabahiran it malisya nga mga party list. In fairness, may mga party list mat-a nga swabe, mga manami ag bukon it kurakot. May kilala ko nga party list nga bukon it kurakot. Ro ana nga pangaean, Hindi Kurakot Party List. Kundi klaro ta gani. Maaasahan, Hindi Kurakot Party List. Kundi matawag ta agi mo nga atensyon. Di karon naman kita dayon dalihon sa mahapit ngara nga eleksyon, tanan nga mga papugi, tanan nga mga panami-nami. Maka-Diyos Party List. Agihan nyo gid, gamitan nyo gid. Amo na ngani nga mga gasakar, maguhod to sa simbahan, ag mapa-picture, ag butang, mabuot, maka-Diyos. Prangkahan. Prangkahan. Alas 5:56 aton karon nga oras, standby mga kasimanwa sa iba pa nga mga balitaan, iba pa nga mga update sa amon karon nga Facebook page post, ha. Dahan kita, by the way, sa mga estudyante nga igahatod anang mga ginikanan. Oy, madanlog man aton nga panyempo ngara, susmaryosep. Wa pa gid kita kasamit it silak nga makapamaga it binun-ag, makapamaga it sinampay. Hay si Sherline, indi pa maghalin iya sa aton nga areas of responsibility, mga kasimanwa. By the way, ginakasubo ko gid, dikara na lang gid anay hasta aton nga pag-ililiba sa Huwebes nga edisyon it palatuntunan. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, always nagapati, ag always nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. Thank you so much. Kabay, again and again, di kita magkalipat mag-ampo, magpangamuyo, ag magpasalamat gid sa tanan nga mga grasya nga nababaton naton ag pagabatunon pahalin sa mahal nga Dios. Kabay again, ang mga blessings ngara, mga pagbendisyon, magapadumdum katon, walang taong nabubuhay para sa sarili lamang. Aton nga partner technical, by the way, Chief Noriel Pastrana, sa overall supervision it amon nga CEO, ukon Chief Executive Officer, kasimanwa nga Apol Zaraspe III. Para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko sa gihapon, ako ro inyong The Good Vibes Man, kasimanwang Malbert Dalida. It number 107.7 Energy FM, Kalibo, kasimanwa ko. Palangga ko, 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 ko. Prangkahan. Prangkahan.